بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chapitre 281. باب النهي عن تناجي اثنين دون الثالث بغير إذنه إلا لحاجة. Chapit lor laproibision, savedir pa gagn drwa, ena enn tanaji. Tanaji vedir enn konversasion sekret. Savedir de dimoun koze ant zot enn fason ki enn trwaziem pa tande. Pa gagn drwa ena sa, alor ki ena enn trwaziem dimoun ki la, me ki pa dan konversasion la. Lexanp, ena trwa dimoun, zot pe koze, zot la, zot ansam. De dimoun ladan koz enn zafer sekre, koz enn zafer ant zot, enn fason ki trwaziem dimoun la pa tande. Sa pa gagn drwa. بغير إذنه. Li pa gagn drwa kan san sa trwaziem dimoun la so permision. Savedir, si inn pran trwaziem dimoun la so permision, li'nn donn permision, lerla kapav, lerla gagn drwa. Nou pou trouv bann lexanp pou nou esey konpran. إلا لحاجة, ouswa exsepte si ena enn haja, si ena enn nesesite, si ena enn ka inportan, si ena enn ka neseser, kot oblize, lerla nou pa pou kapav fer otreman. وهو, e la, dan tit la mem, donk, Imam An-Nawawi, rahmatullahi alayhi, li explike, أن يتحدثا سرا بحيث لا يسمعهما, ki zot koz enn fason sekre ki trwaziem la pa tande, pa tann zot. وفي معناه ما إذا تحدثا بلسان لا يفهمه. Sa, li inplik osi kan zot pe koz enn langaz ki sa trwaziem dimoun la pa pe konpran. Alor, nou esey konpran li plis an detay avek bann lexanp. Ena trwa dimoun, zot ansam, de dimoun ladan al enn kote, koumans koz dousman, dousman ant zot an sekre, donk, sa mem ki nou apel najwa. Konversasion sekret ant de dimoun kot lezot pa tande, apel sa najwa. Kit sa trwaziem la apar, de dimoun al koz separe, enn sekre, kit sa trwaziem la apar. Sa pa gagn drwa. Enn lot lexanp, sa de dimoun la, mem si zot pa al apar, zot koumans koz enn fason, sipa enn la koz dan lot la la so zorey, pou ki sannla la pa tande. Sa pa gagn drwa. La, enn lot lexanp done isi, de dimoun la, zot pa bizin koz dousman, zot pa bizin al apar, nanye, zot koz normal, me selman zot koz enn lot langaz, trwaziem la pa konpran. Tousala, li pa bon. Alor, nou pou dir, li kont etik, nou kapav dir osi se malelve. Li enn mank de respe, enn mank de kourtwazi anver sa trwaziem dimoun la. Alor, nou lir bann hadis la, lerla nou kontigne avek masla la, ena bann ti detay ankor pou gete ladan. Nou pou trouve ki, kouma inn mete dan tit isi, se ki nou kapav fer sa selman avek permision sa trwaziem dimoun la. Par exanp, mo ena enn zafer prive pou koze avek sa lot la la. Donk, mo pran permision avek sa trwaziem dimoun la. Eski mo kapav dir tel zafer? Dimoun la donn permision. Koumsa, kan mo pran permision avek li, ki mo'nn fer la? Mo finn donn li enn valer. Mo finn acknowledge, mo finn rekonet, mo montre li ki mo rekonet ki li enn parti inportan dan nou reynion ki nou ena la. Li pe kont la, mo pe donn li linportans. La, mo pe bizin al koz enn ti zafer prive avek sa lot dimoun la pou respekte so privacy. Donk, akoz sa, donn mwa enn permision pou fer li. Kan mo'nn kit dimoun la koumsa mem mo'nn ale, ki li finn fer? Li finn fer enn move santiman dan leker dimoun la. Dimoun la pou santi, get sa be, ki mo ete la mwa? Enn kout nek zot tourn ledo avek mwa, zot koz enn zafer, e mwa, mo pa sipoze tann sa koze la, mwa. Konpran? Ou pe koz sekre divan enn dimoun, ou pe montre li ki sa fode pa ou tande sa. Donk sa, ou pe, kouma dir, tiray dimoun la. Kouma Koran dir, ليحزنه, li atriste, sa trwaziem dimoun la, li pou atriste. Alor, li pou santi li enn kalite ki li pena konsiderasion. Get sa, mo pe koz avek sa de dimoun la, enn sel kou, zot inn koumans koz koutchou-koutchou dan zorey. Mo'nn vinn anplis finalman ladan, alor li fer enn move santiman. Bann eksepsion ki ena, se kan dimoun la, mo dimann so permision, lerla li donn mwa so permision, ouswa kan ena enn katriem dimoun, la li permet. Savedir ki nou a kat, de dimoun ladan ena enn kiksoz prive pou koze, zot dir sa de la, ok. Sa lot la la, trwaziem la, li pa tousel, ena enn katriem avek li. Donk, nou trouve enn lot kiksoz ki pa bon ladan, se ki nou kit sa dimoun la tousel. Kit sa dimoun la tousel, pou mo al koz mo sekre, me par kont, si ena enn lot dimoun avek li, ouswa plizier lezot dimoun avek li, li pa pou santi li tousel. Donk, li pa pou santi ki pe met li enn kote. Donk, dan sa bann ka la, li permet. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Quran, dan soura Al-Mujadala, "إنما النجوى من الشيطان." Najwa, sa konversasion sekre la, li vinn depi Shaytan, sa. Alor, kifer ayat Quran la kontigne, "إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا." Sa najwa, konversasion sekret, li vinn depi Shaytan, kifer? Pou li atriste, pou li met tristes dan leker de bann dimoun ki ena iman. Par sa bann fason la, ena boukou fason. Donk, nou konpran avek lexanp, bann lexanp ki nou gagne, ki manier li kapav atriste enn dimoun, li kapav fer enn dimoun gagn bann move santiman dan so leker. E ayat Quran la kontigne, "وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله", e li pa pou kapav, Shaytan pa pou kapav fer zot nanye, okenn ditor, exsepte par permision Allah. "وعلى الله فليتوكل المؤمنون", e ki bann dimoun ki ena iman, zot plas zot konfians, tawakkul, lor Allah subhanahu wa ta'ala. E an-najwa, li osi pa permet, mem si pena trwaziem dimoun, ena enn kiksoz ki fer najwa vinn haram, se kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Quran, dan sa mem ayat la, sa ayat ki nou lir la, sa mem soura la, ayat ki nou lir la, enn ayat zis avan, Allah dir, "يا أيها الذين آمنوا", o bann dimoun ki ena iman, "إذا تناجيتم", kan zot pe angaz zot dan enn konversasion sekret, "فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول." Napa angaz zot dan enn konversasion sekret kot ena al-ithm, le péché, wal-udwan, lennmite, ومعصية الرسول, e dan dezobeisans de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, kan ena konversasion sekret ant de dimoun, ladan, ena pese ladan. Alor la, boukou, boukou, boukou lexanp nou kapav pran. Ena ghibat, ena bohtan, ena mansonz, hein, ena boukou bann lexanp ki nou trouve, bann sapit ki nou finn fer. Ki manier dan parol kapav ena pese. Al-udwan, pe nouri lennmite. Savedir pe koz koutchou-koutchou avek enn dimoun, kont lot dimoun, kont tel dimoun, kont tel dimoun. Alor tousala, se travay Seytan sa. Li la pou fer dezord dan lakominote, li pe fer sa pou fer ditor. Alor, nou bizin kone ki, a sak fwa ki nou ena enn konversasion sekre avek enn dimoun, enn konversasion prive, nou apel li, petet pa sekre, enn konversasion prive avek enn dimoun, mo bizin poz mwa kestion, eski dan sa konversasion la, ena trwa kiksoz? Parski Koran mansionn sa trwa kiksoz la, Allah dir, pa fer konversasion avek sa trwa kiksoz la, se al-ithm, le péché. Dan tou seki nou aprann la, ena boukou kiksoz ki rant ladan. Al-udwan, eski sa konversasion prive la, li pe promouvoir, li pe kree, li pe nouri lennmite anver ki ki se swa? E ma'siyatir Rasoul, eski ladan ena dezobeisans a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Parski Allah dir formelman, napa fer bann konversasion prive kan ena sa trwa kiksoz la. Me lerla li dir, ayat la kontigne, "وتناجوا بالبر والتقوى." Me si zot ena konversasion prive, fer li dan al-birr, le bien. "والتقوى", fer li dan taqwa. "واتقوا الله الذي إليه تحشرون", e ena taqwa pou Allah, selwi ver lekel zot pou retourne, savedir zot pou releve yawm al-qiyama. E biensir, zot pou rann kont. Alor, nou konpran ki enn kiksoz, mem si pena trwaziem dimoun, konversasion prive, li vinn haram kan ena sa bann move kiksoz la. Alor, hadith 1600, hadith 1600. وعن ابن عمر رضي الله عنهما, raporte par Sayyidina Abdullah ibn Umar رضي الله عنهما، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "إذا كانوا ثلاثة فلا يتناجى اثنان دون الثالث." Kan ena trwa dimoun, alor fode pa de dimoun ladan, zot al koz an prive, zot deles sa trwaziem la. Li bien kler, hein? Donk, sa hadith la, li muttafaqun alayh. E Imam Abu Daoud, rahmatullahi alayh, li, kan li raport sa dan so liv, li azout ladan, li dir, قال أبو صالح, enn parmi bann oulama, bann muhaddithin ki apel Abu Salih, li dir, enn de bann tabi'in, li dir, قلت لابن عمر, mo finn dir a Abdullah ibn Umar, رضي الله عنهما. فأربعة, be ki arive si ena enn katriem dimoun? Lerla قال, Abdullah ibn Umar, رضي الله عنهما, dir, لا يضر, sa li pa pou fer okenn ditor. Savedir, li permet, si ena kat dimoun, savedir sa dimoun ki, kan nou pe al koz an prive la, nou pe kit li la, li pa tousel, ena lot dimoun ansam avek li. Lerla li korek, lerla pena problem. Koumadir, nou pe trouve, lobzektif ladan, se pou pa bles santiman sa dimoun ki nou pe kit tousel la. Aster la, Imam An-Nawawi, رحمة الله عليه, li donn bann explikasion ankor pou explik nou masla la an detay. ورواه مالك في الموطأ. Alor, Imam Malik, savedir Imam Malik, se Malik bin Anas, رحمة الله عليه, deziem imam mujtahidin, parmi bann kat lekol de panse ziridik ki ena, deziem ladan, إمام أهل المدينة. Donk, li ena enn liv, enn rekey de hadith ki apel Al-Muwatta. Enn gran liv, bien, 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 bien koni. Alor, ladan, li dir, عن عبد الله بن دينار، قال, raporte par Abdullah ibn Dinar, رحمة الله عليه, li enn gran, gran tabi'i, Abdullah ibn Dinar. Li dir, كنت أنا وابن عمر عند دار خالد بن عقبة التي بسوق. Mwa avek Ibn Umar, رضي الله عنهما, li sahabi, savedir, Sayyidina Umar, رضي الله عنه, so garson, nou ti ansam dan lakaz de Khalid ibn Uqba, رحمة الله عليه, ki ti trouv dan bazar. Savedir, nou konpran bazar la, se enn plas kot ena dimoun ki reste tou laba. فجاء رجل يريد أن يناجيه. Enn dimoun vini, li anvi koz avek li. Savedir avek Abdullah ibn Umar, رضي الله عنهما. وليس مع ابن عمر أحد غيري. E ansam avek Ibn Umar, pa ti ena personn apart mwa. Savedir nou ti a de, enn trwaziem dimoun inn vini, li pe anvi koz avek li. فدعا ابن عمر رجلا آخر حتى كنا أربعة. Alor, Abdullah ibn Umar, رضي الله عنهما, ki linn fer? Linn apel enn lot dimoun. Linn fer li vini, koumsa, lerla finn gagn kat dimoun, lerla li kapav al koz avek sa lot dimoun la, koumsa, sa dimoun ki inn kite la, sa Abdullah ibn Dinar, li pa tousel. فقال لي وللرجل الثالث الذي دعا. Alor, li finn dir a mwa e a sa trwaziem dimoun ki li finn apele la, استأخرا شيئا فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يتناجى اثنان دون واحد. Alor, li dir, si zot ti kapav koste enn tigit laba, kifer? Parski li pe anvi, sa dimoun la finn vinn get li pou koz enn zafer prive. Alor, li bizin koz prive avek li. Petet ena bann zafer ki pa kapav lezot dimoun tande. Aster la, ena enn dimoun ar li. Li pa kapav, li pa gagn drwa kit sa dimoun la tousel. Alor, li apel enn katriem dimoun, li amenn la. Lerla, li dir avek toulede, e la, nou trouve kouma sahabi, ki li aprann avek Rasoulullah صلى الله عليه وسلم, li pe partaz sa. Li dir, mo finn tann Rasoulullah صلى الله عليه وسلم dir ki de dimoun, fode pa zot al dan enn konversasion prive, zot kit enn trwaziem tousel koumsa ladan. Akoz sa, li apel enn katriem pou pran sannla la, pou tenir sannla la konpagni. Prosin hadith e dernie dan sa sapit la. Donk, ena zis de hadith ladan, 1601. وعن ابن مسعود رضي الله عنه, raporte par Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, ki Rasoulullah صلى الله عليه وسلم finn dir, إذا كنتم ثلاثة فلا يتناجى اثنان دون الآخر. Kan zot trwa dimoun, alor fode pa de ladan zot al angaz zot dan enn konversasion prive, zot kit sa trwaziem la, حتى يختلطوا بالناس, osi lontan ki li pa finn zwenn bann lezot dimoun. اختلطوا بالناس vedir ouswa enn katriem dimoun, ouswa bann lezot dimoun ankor ki zwenn li ladan. Savedir, si mo dan enn group dimoun, enn gran group, mo gagn drwa definitivman pran enn dimoun al koz an prive avek li, parski bann lezot dimoun ki mo'nn kite, zot pa tousel. Hadith kontigne, من أجل أن ذلك يحزنه. Alor, kifer pa kit, la nou trouve, hadith la dir nou, kifer pa kit enn trwaziem dimoun tousel, parski sa, يحزنه, li fer li atriste. Al-huzn, isi, nou kapav tradir li par latristes, ouswa enn santiman ki dimoun la santi li, ki pa pe donn li konsiderasion. Li gagn enn move santiman, li santi li imilie, li santi li abese, li santi ki, kouma dir, pe mal konporte anver li. Alor sa atriste li. Petet li pe estim sa dimoun la, aster sa dimoun la pe met li enn kote. Alor tou sa bann santiman la, nou bizin evite. Enn lot lexanp nou kapav pran ladan, parski azordi nou ena teknolozi, mo pe koz avek enn dimoun, parey kouma lexanp Abdullah ibn Omar, radiyallahu anhuma, li avek Abdullah ibn Dinar, enn trwaziem dimoun inn vini. Alor li pe bizin koz ek sa trwaziem dimoun la an prive. Donk la, ki nou kapav fer la? Dimoun la inn vini, mo bizin koz avek li an prive. Ena kiksoz ki relev de so loner, mo pa kapav partaz avek lezot dimoun. Alor, ouswa mo rod enn katriem dimoun, mo amenn la, ki inpe konplike, ena fwa, ouswa mo pran permision sa trwaziem dimoun la. Get sa, mo bizin koz avek sa dimoun la, donn mwa permision pou koz avek li enn tigit. Mo vini enn ti moman, sa nou gagn drwa fer. Lexanp, mo pe asiz avek enn dimoun, mo pe koze, enn call telefonn rantre. Ki mo fer? Premie zafer ki mo bizin fer, mo koup call la. Sa, boukou dimoun pa fer sa. Hein, mo donn ou enn lexanp, ou'nn gagn boukou difikilte pou gagn randevou avek enn dimoun. Difisil, difisil, inn pran boukou letan. Ou'nn resi gagn 5 minit, 10 minit avek dimoun la. Sa 5 minit la, 10 minit la, li presie la. Petet dimoun la inportan, li enn dokter, li enn gran dimoun, ou ena pou koz bann zafer avek li. Aster la, enn call telefonn rantre, li reponn li direk ladan. Be, li pa korek ki fer. Parski mwa, mo'nn atann, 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 mo'nn fer zefor pou gagn sa ti letan la. Enn lot dimoun ki pa'nn fer okenn zefor, nek li'nn konpoz enn nimero. Li gagn so latansion, li pran dan mo letan. Bien souvan, nou bizin pans bien avan nou pran enn call telefonn. Nou bizin get bien kot nou ete la. Eski mo pa pou fer linzistis anver sa dimoun ki divan mwa la, kan mo pran call telefonn? Aster la, ena fwa kan mo pa pran call telefonn la osi, sa dimoun ki pe call la, li osi, li pou gagn, li pou yahzunu, li pou gagn bann move santiman. Petet mo kapav, dan 2 segonn, mo dir li ki mo pou call li apre, ouswa mo avoy li enn mesaz, ouswa tou sinpleman, si li pa sa kantite inportan la, mo pa pran apel li, enn miss call. Ena fwa kan ou koup call la, li pas koumadir malelve, koumadir ou koup sa dan so figir. Ou les li. Dimoun la pou konpran ki sa dimoun la, li pa'nn kapav pran mo call, petet taler, lerla taler definitivman ou recall li. Ou dir li, "Eskize, mo pa'nn kapav pran ou call, mo ti dan enn konversasion inportan," ouswa mo pa neseserman donn rezon, "Mo pa ti kapav pran ou call, be aster la mo'nn sonn ou." Si mo trouve call la bien inportan mem, mo oblize pran la. Mo dir sa dimoun ki devan mwa la, "Permet mwa pran sa call la," mo pran so permision. Koumadir la, ou'nn donn li valer, ou'nn montre li ki li inportan, me selman sa call la, mo pa pe kapav pa pran li. Aster la, mo pran call la, donk finalman, koumadir ena enn trwaziem dimoun la, mwa avek sannla la, avek sa dimoun ki pe koz lor telefonn la. Si mo trouve ki pena nanye pou kasiet, pena nanye prive, mo kapav pran call la, lot la la kapav tande ki mo pe koze. Ok, tan mie. Me laplipar ditan, kan enn dimoun call ou, li pe atann ki li koz zis avek ou. Ki seki li pe dir, seki ou pe dir li, lezot dimoun pa pe tande. Lerla, dan sa ka la, ou pran permision sa dimoun la ki, les mo pran call telefonn la, inplikan ki li enn zafer prive. Get kouma Sayyidina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma finn dir. Ki li'nn dir? Koste enn tigit laba. Parski sa konversasion la prive. Alor, ou petet ou kapav bouze, ou pran call la, ou leve, ou ale enn plas kot li prive. Avek permision sa dimoun la, ou pran call la e ou fer enn fason ki li pa vinn long. Sa osi enn lot kiksoz ki atriste dimoun, ki li mank etik, hein, li malelve, se ki ou fer enn long call telefonn, ou fer sa pov diab la atann isi. Ou pe mank li di respe la. Ou kapav dir lot la la, get sa, si konversasion la long apre, parski mo ena enn dimoun avek mwa la. Konpran la? Alor nou, bi ladan, se pa mank di respe a bann dimoun. Donn dimoun zot valer. Kan dimoun dan ou lodians, kan dimoun avek ou, donn li valer, fer ikram sa dimoun la, na pa diminie li, na pa imilie li dan ninport ki fason. Sa se bann etik ki bien, bien elve, ki bien, bien ot, ledikasion sivik sa. E Lislam finn fini montre nou sa depi bien avan. Alor la, nou trouv, atraver sa, nou trouv valer, hein, grander nou din, nou trouv grander de lansegnman de Sayyidina Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou konpreansion tousala, ki nou realiz ki kantite akhlaq islamiya li samem pli parfe, pena akhlaq, pena lansegnman pli bon ki lansegnman Lislam, ki lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik realiz sa e nou trap sa bann lansegnman la for. Nou gagn ladan seki nou pa kone, nou aprann seki nou pa kone, e seki nou deza kone, nou met li an pratik, afin ki nou vinn bann meyer dimoun e nou sosiete vinn parmi bann meyer sosiete. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.